Neli ahin pen choningrilo. Mane non kevangjilang arni, tarik 4 arni aphan Bidya Sing Engleng MLA abangphu aphan akangsai aphan kadokave hemphang asong do-an sitame ilitum chetongdun penang lapen Karbi Anglong solangdo arat do-an sitame ilitum kadokave cherap chetu pen chetongdun nang. La-an pen la kechokche abangphu jitu la Bidya Sing Engleng alangli abatai batai kachopha laso aputhak along kangsaiji along ta alangli nangchetongdun thekthe. Lasi non ephong kepadu kachopha along abangke alangli nahok asai ne do sitame pine arsikjit asai le do sitame alangli chibikok pen sitame alangli nahok donoi alangli nangchetongvek nangpo laso arni abangke. Lasi neli ahin pen choningrilo, kardom. Pini kopi apotsi nelitum dak hamphang asong atum labangso pherangke athengno achotai along pen nelitum kaningje nangkok ma? Kaningje nangkok alamthe lahelo, non kevangji tarik 4 arni rong asar asar pen danglok, pinpo habe pen danglok, maja bikhoi pen danglok, alangli inut Bidya Sing Engleng arnisi arni kahenodak akam keklem labangso apotsi pini nelitum pherangke athengno nelitum ningje nangkoklo. Lasi nelitum mathadamlo, ilitum Karbi aron tame kimi angdeng do, kaheno angdeng do, kechok angdeng do, kechokche angdeng dokok pinak apot. Lasi neli nangliphan isi alam nangkachiningri asonlo tema. Lasi neli nangliphan nangkepudamji abangke aron along ke arlengso ave, arlengthe ave isivet pinak apot. Labangsi ilitum Karbi aron hako pen ta ilitum aketokjir aron dokok pinak apot. Lasi labangso aron along akimi klemdet thek, kaheno klemdet thek pinak apot jo. Labangsi neli nangchiningri abangke nangli son 12 akam chibikok, mate ingdeng 12 akam nangli chibikok puvoiphit pusitame, kam son 12 nangli do pusitame, labangso arni abangke ilitum hako pen ta ilitum Karbi aron kechokche kelile kachopakeng nangji, angdeng hoi nanglirok, adin tarik nanglirok pulote ilitum chopakeng chethan chopare chobuja nangkok. Halabangso kechokche kelile along kachethan kachopare kachobuja along kachopakeng dong, kachopakeng along ilitum habe do, pinpo do, rong asar do, rup asar do. Lasi halabangso tarik 4 arni abangke nangli son 12 akam chibikok pusitame, nangli jat akam ong son 100 pusitame nangli nangchetongdun nangpo. Neli ahin pen lo, ilitum hamphang asong ahin pen isi nangchiningri abangke. Lasi habe pinpo atum rong asar rup asar pen danglok, Dili Pathor pen danglok, Karbi Recho pen danglok, akeheno nangliphan jongsi angdeng angdeng nanghangbom, batai batai nangphabom, batai batai nanghangbom jongsi nangli vangve pulote mo akeheno angdeng mo nangliphan harlong tame mo nangvekdet, hormu arnam tame mo nangpudet pulote mo nangli inut akechokche logot pen nangli purial aphan nangli chomathadam tu, lapen nangli non iphrang kevang iphan nangli chomathadam tu, athema nangli ta inut arlengso kali, nangli ta inut pirthe along kacheklangdet amonit, rat nangkachindet amonit. Lasi Karbi Anglong arat atum nangli, ilitum aphan Karbi Anglong arat akemang aphan sitame nangliphan konane a-parliament along punon, konane a-Lok Sabha along punon, nanglitum kachingki kachethan dun atum pinak pinak apot. Labangsi ilitum Karbi ahomas mo non aphi tame lahai ahuni kanti abangke ilitum avedet ni, ilitum Karbi ahomas along ilitum mesen nangji aphan, kaita ingther-er nangji aphan. Lasi nelitum abangke nangli son 12 akam do sitame laso arni abangke nangli nangchetongdun nangpo. Lasi mo kaheno angdeng klemdet pu abangke chokkedetji. Athema ilitum Karbi akhei keme khei so pinak pinak apot jo. Labangso labangso akhei tame ilitum ansose si ilitum kether kluk kangtang kluk nangji aphansi neli nangliphan tame nangchiningridunlo. Athema mo hormu arnam nangpudet, harlong nangvekdet arni lo pulote mo nangli future along, nangli kai along mo akeheno angdeng lerok ta thek mene. Kopi tong keman chine, lasi nangli abang sar-eng saru arleng pinak lo apot nangli chemathadam pakka tha, nangli chomuthidam pakka tha, nangli chomuthidam pakka, mathadam pakka pen abang le non kevangji tarik 4 arni abangke nangli vangvek nangpo. Lasi Karbi Anglong hamphang asong do-an pusitame akemesen akeheno dak akeklem along akemesen kapakeng aphansi itum kachetongji pinak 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 apot jo. Lasi labangso arni abangke Karbi Anglong arat mate Karbi Anglong hamphang asong do-an tame chetonglap ni pusi nangchiningrilo. Labangso pherangke achotai pen nangpachinilo, klardak pen nangpachinilo. Pinpo habe atum tame anuttin aphan ke kedun nangpalepet un athek tahai mene. Athema kam ta dorep pinak, simat kam dorep voiphit pusitame halaso arni abangke ilitum chetongdunrep nang mate chetongdunlap nang. Son 12 akam chibikok pusitame badu hamphang asong pusitame chetongdunlap nang pusi neli ahin pen nangpachiningridunlo. Lasi la-anchotlo, kardom.